Morning Jackie. Nde palinkhani yomwe ikupanga trend yachuka kwambiri yapangika ku India. Ndiye inu tagwira njakumwa tenticheze. Nkhaniyo akuitcha the Pune murder case. Nkhaniyo ndiyo khudza bambo wina dzinange Ketan Agarwal. Anali wa zaka 26 one kuti zimamuyendera anali businessman. Nde malinga nchikhalidwe chawo anampesera mkazi kuti akwatire. Mkazi yonso ochokeraso ku khomo kochita bwino kwambiri. Mkazi anampesera dzina lake anali Sia Goya. Anthu oti zimaoneka ngati zabwinobwino ma social media umuchani. Ende ukwati wake unaloti ukhala ukwati wa pamwamba kwambiri. Anthu mafamilies apamwamba kwambiri. Nde amayenera kuti akajambulitse pre-wedding photoshoot. So beba iza anthu amajambulitsa akayi zitunzi kupanga post just before ukwati. Nde akuti apite amapita dziko lina anachita osankha mamunayo anachita osankha kuti tikajambulitsa dziko lina iti koma anapeza kuti samayipeza passport yake anayang'ana passport osayipeza ota passport yanga yasowa. Nde Sia anapanga suggest that it's okay tikakwere phiri tikajambulisire kuti kuphiri. Nde zinali zosiyana kwambiri ndi mmene anapangira plan mamunayo eti iye amafuna zina zake zothwanima dziko lina chani. Ndanati okay nanga sefuna musangasa mkazi wake Sia ali achabwino tipita. Ananyamuka anatengana izi zitu zachitika. Ananyamuka May 2026 yemwe ananyamuka anapita chakuphiri kuja ku Maharashtra Fort. Anapita kumene kuja anakwera pamwamba. Ali pamwamba paja Sia mkaziyo atanangofuula kuti njoka kumukankha mamunayo. Ne mamunayo anagwa koma anapezeka kuti pokugwa anagwira mwala ndesa anagwe mpaka pansi mpaka anafuula anthu anamuthandiza kumutani kumubwezeretsa kunkoka. Iyeyo ndi anamfunsa Sia uchuta iwe ndikankha choncho bukwayi. Sia ananena kuti panali njoka ndimakukankha kuti njoka isakulume. Iye uja okay chabwino anabwerera zatha. Anthu adabwa nazo yes kuti mpaka kunkankha kufuna mpulumutsa njoka kunkankhira ku cliff kunena kuti akhoza kukafaso kumene koko. Nde zatha izo. Inalino birthday ya Sia pa 18 June yemweyo. Nde mamuna anamufunsa kunena kuti ufuna kutani paja mamuna zinake ndi Ketan Agarwal. Ufuna chani ndi upangire chani. Nde ananena kuti ndifuna tikaende kuphiri again. Ketan ucha ananguti okay chabwino anakonzeka ananyamuka awiriwo anapitaso ku Maharashtra Logahan Fort. Anakwera pamwamba nde kunapeza kuti Sia anamba kufuula kunena kuti Ketan wagwa. Anthu Ketan watani? Ketan wagwera huko. Wagwa bwanji? Akuti ndimamujambula timajambulana. Nde anayima kufupi kwambiri ndi kumapeto waterereka wako. Anapeza kuti anthu anapita anamsaka anampeza atatani anampeza atamwalira. Anthu okay anantenga. Nde apolisi akhala kupanga question kunena kuti wagwa bwanji. Nde akuti ayi ndimamujambula koma anaterereka wagwa. Nde nkhani yono inakhalano yoti apolisi anali very suspicious kuzi munthu ina ananena kuti simesaso chadzana cha munthu uyu wagwaso munapita nayeso kumalo ngati kumeneko. Komanso munthu amafuna kupita kunja amafuna kuntenga mkazi yukunja passport yake inangosowa mosadziwika bwino pamene amapita koyambirira kuti akagwe. What are the chances munthu kupezeka kuti koyamba wakankhidwa kachiwiri wagwa mpaka wamwalira. Ndi apolisi anayamba kufufuza because samazikhulupirira samazimvetsa. Ndi anayamba kuyang'ana ma CCTV koma mu nthawi imene yoyo apolisi akufufuza Sia samadziwa kuti apolisi nkhani ayitengera serious amaona ngati zatha. Koma anali ali busy kupostita pa social media mamuna wanga wandisiya ine why you have left me like this temane okhali mozi miyo watu yose chani constantly mango postita ndokanika ugona kuganiza za iwe. Mpamene apolisi amayang'ana ma CCTV anthu wose amalowera chakutiko chakuphiri anapitako. Ndi anakhala chidwi ndi bambo wina Juni mmene amatenthera maiko ena ngati ku Malawi ndikozizira koma maiko ena Juni ndi sama yawo kupatikiza ku Indiako ndikuti kukutentha kwambiri. Ndi anaona munthu wavala chihudi china chake maglasi yakuyenda atang'ana pansi. Ndi anadabwa kuti munthu angavala icho chimene kukutentheramo zosagwirizana. Ndi anapanga naye chidwi kwambiri nkwamba mfufuza kuti ndi ndani. Anapeza kuti anali bambo wina dzinake Chetan Chaudhary. Tizingoti Chaudhary chifukwa nangasa bambo amwalira aja dzinawo ndi Ketan. Nde Ketan Chetan zovutirako uyuyu tiziti Chaudhary. Nde kupezeka kuti apolisi anampanga question again Sia ucho kuti tafotokozaso zomwe zachitika.
anapezeka kuti anafotokoza anapeka statement ina koma amakamba ma details osiyanira nato ndizo mwana yankhula poyambirira mpamene ananoti no there's no way zinthu zo munthu ungayankhule ma statement osiyana. Kumufufuza nkupeza kuti ali ndi chibwezi china aside from mamuna amene afuna kukwatira naye wamwalira ndi chibwezi chake anali bambo uja anamuona atavala chihudi chake chicha kulowera konkuja kunapita kuphiri kunapita Siya ndi Ketan. Apeza kuti nthawi yonseyo Siya anali pa chibwezi ndi Chaudhry and Chaudhry anali ovutika anali ochokera kovutika ndi amaona ngati kuti Ketan awasokonezera tsogolo lawo ndi maplani awo ndi anapangana kuna kuti tingonta nini tingomupha. Passport kusowa kuja anayibisa anali Siya imweyo. Ulendo woyamba unali ukamupha ndithu umene anapita kuphiri nkunkankha uja panalibe njoka koma mwamwayi sanagwe kufika pansi nayenso mwina sanachite mantha kwambiri kuti mpaka kulolera kubwereranso kuphiri naye munthu anankankha as much as amati panali njoka iye sanaonepo njokayo. Pamene ataona kuti zalephereka anakambira naso ndi Chaudhry kuti zakanika ndakanika sinankankhe mwamphamvu ndi anapangana ndi Chaudhry kuti okay ndiyambirire kupita kumaloko ndineyo ndikakhala nditabisala ndikudikirira ndi iwe yobwera naye pamwambapo ndi tinkankha bwino kuti ulendo uno agwezenizeni. Pamene anaoneka atavala chijuzi chakecho chichihudi chakecho kunali kuzibisa amadziwa kuti kuli ma CCTV koma kuzibisa komweko zovalazo zomwenso zinapangisa anthu kuti achite naye chidwi kuti wavala zosagwirizana ndi weather. Anapita kumakadikirira pamenepo chosadziwa Ketan ali ndikupita ku birthday yomwe fiance akufuna anakwera pamwamba paja adafika Chaudhry ndi Siya anamukanga pamene anagwa nkumwalira awapanikiza awafusa avomera kuti ndizo mwana tani ndizo mwana apanga ndenkhani ikadali nkamwa sanagamulidwe chilichonse inde ngani yoti achita anthu shock kwa abale ake a Ketan akunena kuti iye anali ndi ufulu okana kunena kuti mamuna isi ndikufuna kukwatirana naye ndipo iwo akanavomera sikuti inali nkhani yoti azilimbana nayo. Abale ake a Ketan akunena kuti no mwatiphera mwana zinthu zonena kuti mukanangokana kwati sinkhani imene ndi nkhani yomwe ipangika ku India zikomo kwambiri.